इधर देखो। ए, इधर आए, इधर आए। हरामजादा। इधर आए, इधर आए, इधर आए। এই ঢুকা, এই ঢুকা, এটা কেমনে ঢুকা? Nini mung tma? ওই, কেমনে ঢুকা এটা? Hai? এটা মাস্টার। ওই রে, সঞ্জিত। মাস্টার নেই। তোল, ফোন তোল, ফোন তুলে কথা ক। Tini chini East Durgapur ni je elakabasi, elakabasi no twi no chwng ekta committee khai rwjak drugs ni birudde je obhijan chalainani. Hwnkhe o committee ni torof theke tini je chini o Durgapur area go drugs phalnai ebong lanai bokno manwi romkha. Ei rommani bisingo bo soijon, soijonni moddhe bwrwi kaisa tongo phalnai. Hwnkhe charjon lanai, hwnkhe chala kaisa tongo jeta Sanjit Babu hinwi. Ei Sanjit Babu bo phalnai, hwnkhe bini yagono chwng o drugs rok jeta dibba tongmani, ei dibba 13ta mankha. Hwnkhe aro kaisa bwrwi tongo, ei bwrwi wngkha, o bwrwi bo phalnai, hwnkhe jara pai nwngnai rok, o bwrwi bo phalo hinwi saka. Hwnkhe bono thangwi elakabasi joto joma khe kuthumwi thangwi romwi tolaikha. Romwi tongmani poriyo chwng elakabasini borok, jara committee khajak rok, ei committee ni convener tongnai rok, bo call khaikha thanago, thanani boro babuno call khaimani poriyo saka, chwng eirokom khe drugs phalnai ebong lanai, bongno chwng soijon romwi mankha, obono thanago chwng handover khainani naio. No thanani borok phai obono kisa manwi mal soho proman tongo, obo telang phaidi hinmani thanani borok kuno sara roya. 4 theke 5 ghonta porjonto bongno opekha khaimani poribo thanani borok kuno phai obono khoj khobor khai paiya. Ebong jara manjaknai bongno phai telang phaiya, mal bo telang phaiya. Hinkhe thanani police jokhon phai telang phaile hinkhe elakabasini borok bongni thani likhito kagoj sui largoi, oro bongni sakhor largoi, largmani pore agami dino chwng aro obo hai khe phalliya jara phalnai rokbo, hinkhe jara lanai o drugs jara use khainai bokbo agami dino aro chwng use khailiya hinwi sagwinai elakabasini aro bo nijeno soi khai kagoj suimani pore soi khaiwi bongno elakabasini borok yakarwi rokha. Phone khaimani poreo jehetu thanani borok phaiwi bongno jehetu mal soho manjak, hate nate manjakha, o beparo phone khaimani pore thanani borok phaiwi jehetu bongno telang phailiya, oboni beparo elakabasi ei thana kotripokhoni uporbo kisa khub thamchi kalaikha, keno thanani borok phaiwi bongno telang phaiya, mal soho manjakmani porebo bo thana elakabasini pokho theke obhijog khaio, thanani borok naki bongni thani gus chaide oboni bagwi bongno arrest khainani sele. Obo hai hinwi obhijog kago elakabasini theke.